Im August 2019 waren wir 4 Wochen in Peru, um die erste Phase unseres Projektes Causa Saikun durchzuführen. Wir sind seit 30 Jahren mit den Schwestern des Guten Hirten befreundet, die in der Region Katka ein Projekt im Kunsthandwerk durchführen. Katka liegt hinter Cusco auf dem Land auf ca. 4000 Metern. Hier ein paar Eindrücke von unserem ersten Kunstworkshop mit den Leuten in Cuyuni, die unsere traditionellen Geschirrtücher mit ihren Traditionen bemalen. Soy de la comunidad de Cuyuni. En esta oportunidad tuve la oportunidad de dibujar el paisaje de mi comunidad relacionado al medio ambiente. En este dibujo figura todo lo que es el recurso flora y fauna, y diariamente que estamos rodeados por ellos. Gracias a ellos tenemos una vida muy buena, muy, muy sana. Entonces tenemos lo que es las plantaciones de pinos, dentro de eso tenemos lo que es la recuperación de la cobertura vegetal, en cuanto a incremento de animales mamíferos, como por ejemplo el zorro, el liebre, en cuanto a aves son halcón, cernícalo y otros. Y al mismo tiempo se incrementa lo que es plantas medicinales dentro de esa geografía. Y al mismo tiempo también se encuentran lo que es plantas tintorios para utilizar en cuanto a tema de artesanía. Gracias. Pasutini Virginia Suni Angali. Kuini Manta. Kuini Manta. No kandi ujarani kipi huasi chakashan jardín. Kashan kipi orko inti loximushan. Kipi kashan flor. Kipit kashan buitu awaste diseño chita nuka awarani warani chila ta gracias. Danach gab es noch Kunstprojekte in vielen anderen Dörfern in der Umgebung und eine Ausstellung im Museo de Arte Contemporáneo in Cusco. Wir haben auch die Werke des jungen peruanischen Künstlers Sergio Colyanque dabei und Berichte vom traditionellen Fest des Collioriti. In der zweiten Phase werden wir mit den Werken in Deutschland Ausstellungen machen und hier auch mit Leuten ähnliche Kunstprojekte durchführen mit dem Thema Identität und Kultur im Prozess der Globalisierung. Herzliche Einladung. Chinga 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 ya pasmana ya cha chinga chinga.